Pabuan mari seselang kawéntenan Pemerintah Kabupaten Klungkung sané katureksain nénten prasida midabdabin becik kawéntenan pasisi Watu Klotok. Silih tunggilipun ring kawéntenan margi irika sané kakantenang dahat kaon. Infrastruktur marupa margi wantah pinaka silih tunggil pikobet sané kaarepin sajeroning midabdabin kawéntenan pasisi Watu Klotok. Infrastruktur puniki wantah margi sané nyambungang wewidangan ring selantang pasisi. Margi alit sané prasida kaanggén jogging track, kajantenang kauruk pasir mawinan nénten sida kakantenang. Anggota Komisi 2 DPRD Klungkung, Wayan Widiana maosang, yéning Pemkab Klungkung mapikayun nglimbakang genah wisata irika, infrastruktur ring selantang pasisi saking pasisi Tegal Besar kantos pasisi Kusamba majanten mangda kapikayunin becik. Antuk punika, sané masesanjan irika jagi sayandangan pamekas sajeroning nyantenang selantang pasisi ring Watu Klotok. Kebetulan cang dadi Komisi 2 membidangi pembangunan, untuk infrastruktur jalan, untuk ke depannya niki, apalagi wilayah pantai dari Tegal Besar sampai Kusamba niku kan dijadikan daerah tujuan wisata. Sudah pasti dari pemerintah daerah akan mengalokasikan untuk infrastruktur. Karena bagaimanapun juga yang namanya wisata tidak terlepas daripada infrastruktur. Sebelum itu, apa namanya, tujuan wisata kita bisa promosikan terlebih dahulu, sudah pasti kita harus persiapkan infrastrukturnya. Pidabdab majeng infrastruktur marupa margi ring wewidangan irika majanten mabuat kalaksanayang, mawinan wisatawan sané rauh irika sayan degdeg kayunipun. Trimaja, Bali TV.